Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji chigawo cha usiku kana mwaswera bwanji madera osiyana mwaswera bwanji ngati mwaswera inenso ndaswera chigawo cha usiku langa zina ndithamanya voice nyani wamphongo kubwera pasapitwa FM kutumikira zigawo za usiku pano opeza ife timatalola kanakane ife tikayamba ntchito timagwira ndithu mosindika komanso timakhala tilipo ndithu tikumpempha mulungu kuti atipase chochitacho tikumpempha mulungu kuti atipase madaliso ndi mtendere muziko lathu lino chimomwe ndi mtendere madaliso amufikire wina aliyense amene akufunira ziko lake zabwino. Chimene ndikudandaula kwambiri nchodabwisa nchonena kuti anthu ambiri ayi ndithamanja poyeza mabwera ni mwano masiku ena iyayi sitimabwera ni mwano koma timafuna kuti tiziyendera limodzi. Inuyo muziziwa kuti ife tili pano timapanga za ndale tizapanga za ndale tikucheza ndi inu pamene tikukambirana ulendo wa 2025 ija ndinu Amalawi. Tiyeni tigwirizane, tiyeni tigwirane manja, tiyeni tiyende limodzi chigawo cha usiku tiyende cha msogolo ndiye programu yanga. Nimafuna tizikambirana, tizimvesesana, tiziyendera limodzi, tiziziwisana kunena kuti pano pasapitwa timapanga za ndale tizapanga za ndale sitiona usiku chifukwa pa radio palibe nthawi ya usiku palibe masana. Radio imatumikira 49 hours 50 hours 200 hours. Radio imakhala service mwini Thamanja Boys nyani wamphongo amabwera ndale zokha kubwera modeka chigawo cha usiku kuti mukamagona imene ikhale itakupezani kuti inetu ndakhala ndikudabwa anthu ena akuti achedwa kuyankha zomwe zija za malipota andege zija ati anthu ena achedwa kuyankha mwalomota anene kuti amadwala chifufu ndiye achira ndiye abwera ndi chifufu chomwecho diso lili tongo kukhala ngati lahowa mkaka pepani lahowa mkaka atundira chibadwa koma uyuyu bile malata uyu diso lakero kuliyang'ana muzayang'ane kakilipi kamene kwamene wakaona muzachita kuziwa kuti munthu uyutu amadwala wangobwera kumene ndiye akuti anachedwa kuyankha ndiye akufuna ayankha Comrade Ntanyiwa akufuna ayankhe andani awa anamiwa akufuna ayankhe Boni Kalindo akufuna ayankhe wonse ndiye ifeyo mabwana athu asana ayankhe ife timakhalaso tabwera kukuza kuti asogoleri ndinu odwala inuyo mutu anu sugwira mwina kuombeka kwa mutuko nzeru mulibe mombali ina zinachokamo takati kukuzani kuti kudwala akotu anthu akudwala koma ena anasakidwa mankhwala ndi kuchira koma pafika inu pano ngati matendawo akanika inuyo tangokhala ni kuti matendawo musafikisire kwa anthu iyayi chifukwa anthu akamakuyankhula na bile malata matenga ngati mwano inu mungapange press briefing ya chani koma Congress ndiye yasowa chochita Congress ndiye yatha ndiye maaktivisi wonse asakazika amwalira basi palibenso kunena amalatanso tu ulendo tu. Ayi ndabanga jonji amalatanso tu kusanzika tu ine ndimanena kuti alola kana tanjo ndifokapa tanjo kasenda ni mwana chigawo cha usiku ndikufuna mukamakhala muziziwa kuti nthawi zoti mabwera modekha mwantendere pe ati iye ayindachedwa ifeyo tabwera pano ife ndiye timafuna ife ndiye achayi nawo ifeyo mukatimva ife tatulukira ndiye muziwe kuti ife tikuyankhula ife ndi anthu zoti munene kuti ine ni madwala ndangotuluka kumene ndine bile malata sininachire kukula kwa masoko kutoko ni matenda muziona 12 limayankhulidwe ni matenda Amalawi musandimvere munthu ine ndi odwala koma kopita ndi komweku kumene kwapita unyinji wanthu uko Amalawi ndati ndikumemene kuti mpite kumene kumwati ayi ndabwera kuyankha malipota andege ndayankha Ntanyiwa ndayankha anamiwa ndayankha Boni Kalindo ndiye ndiyankhe wonse ndiye muyankha ngati inuyo ndiye machedwa munene kuti ndrama munali mulibe ndiye anthu amakuthandizani kuti matenda omuchire kaye achifufucho abile malata ndiye mwamaliza inu mwapempha ena opempha akupasani kanga chepe kuti taesani nanunso mwaiwo kodi inu mulipobe anzanu maaktivisi atatu
inunso tikuoneka uloko pa press briefing ipo malaya munavala amalatawo amenewo ndoti mungabwere nawo pa press briefing muzikauza Amalawi kuti ndabwera kuzayankhula ndi inu zona zimenezi ndiye mukuyankhula za mtundu wanji inu Abile Malata ndi kagulu kanu inu mukufuna muziyankha za malipoti andege muziyankha chani anthu ombwambwana anthu odwala anthu opusa achifufu inu mungaziwepo chani za malipoti andege ndi chifufu chanucho chifufu choti malipoti andege mene matuluka niyo muli kuchipatala kapena mukumwa mankhwala mmamizi mwa Shingangamu chifufu chanucho ndiye mwaganiza kuti muyankhe matenda atangochirako pang'ono ndiye tafuna kukuwuzani kuti simunachirisise tadikirani muchire press briefing imene yoyo ndi ya uchisiru ndi ya ugalu ya utombolombo onyera kunchira umenewo ndiye utombolombo onyera kunchira maactivist ena amafuna mbale nthuli ya nyama kodi inu munamuona Ntanyiwa kuti amakhala pati inu mumachita kuoneseratu kuti ndinu aye MCP mumathandizidwa ndi MCP mumadya zako MCP ndipo mukangopanga press briefing amakhala malipiro anu apompo ndipo ndinu anyamata ojiya pataoni ndinu aganyu inuyo onyamula katundu wa MCP ndiye MCP wakakhutakhuta zosala pa tebulo zamakupasani inuyo Malata namutolera namuyika mjumbo namutafuna namukagaira kwa akathanunda ananu zosalirazo samalepheratu ena ake tu kuperekeza fumu kuolezera ndiye ife tafuna kukuwuzani kuti yayi mukamadwala tudwalani bwino Tramanya Boys Nyano Wamphongo chigawo cha usiku ife pasapitwa pano paphiri la Mulanje pamwamba Nyani Wamphongo samaona nthawi yotuluka akatundu pamwe ife nafenso pano tili pano kukhala pano ngati ifeyo nafe anthu kwauza Amalawi zona zenizeni kuti Amalawi tiyende chamsogolo programu chigawo cha usiku pano ndoti tiyende chamsogolo inu ndine paphiri la Mulanje timamvera nyimbo zake zimenezo kukusangalasani mukamamverako koma muziziwa kuti kodi Tramanya Boys amabwera zigawo zotani nanga amapanga chani ine ndimanena kuti wanga ndi umenewo wolunjika uko ine sinimafuna kusapotedwa sinimafuna kutani koma ineyo wanga umene ndinauyamba mayendedwe anga ndi amene ndipo ndiziyenda choncho ndipo ndizipita chamsogolo ndiye ndikukuziwisaniso inuyo tiye tipite chamsogolo tisafoke chifukwa chomangidwa tisafoke chifukwa choti iyayi akamati manga tizipemphera Mulungu pamene takhalapo adzatitulusa tizipemphera Mulungu kuti adzatitulusa akatitulusa tiye tipite chamsogolo wonse amene amangidwa pano sakufoka tikuyenda chamsogolo palibenso chongodandaulisa mayi timfunire mafuno abwino amene waomberedwa akuvulazidwa mkono achire akachira timpempha kuti mayi mwachira ngakhale akukumalisani mkono koma tiye tiyende chamsogolo ndiye programu imene iyi ndiye lero ena ake anabwera ndiye ine ndadabwa kuti koda awo abweranso ngati ndani chifukwa Abile Malata anatha alibenso nzeru pakali pano chifukwa ndodwala chifufu angogwa pafupi Charles Ben Longwe ndiye anavunda alibe ntchito tamvaponso akuyankhula zina khaya mati bwanji kaya zosekesa kwambiri munthu wachikulira amati apa bwalo sachoka nauza anthu kuti wachokatu wapa bwalo uja anathawa akuti D7 na macheni katapira katapira to anaguluka mano aja uzulira mnyala aja chani akuti apa bwalo sachoka ankolimbo chani apababa lero zonse zija zinatha lero Charles Ben Longwe ndikawalala kuzambia tu kawalala kuzambia kawalala ni munthu wakuba Charles Ben Longwe ndikawalala panopa ndi Malata ndi ujeni uyu ndani mullo anala kawalala MCP cholinga azabera MCP wo ndi uyu ndani mkulu okalamba uyu nayenso amangoti imvi mu mphuno choma ndani uyu ati nsonda ndi akawalala anthu akuba ndipo ni mapempha kuti amene watata azachoke kuzipani zimene zikupita kuzipani zina musazalole ali ngati tu uyu nane natu ine uyu kuti Isaiah sungani moyo uyu akumutuma MCP amene anamuonerera kaye Isaiah sungani moyo kuti ndi wa MCP akumamutuma cholinga MCP ikufuna kuzala minga akuti ena akuagwirisira ntchito akazitape Isaiah sungani moyo akuti akugwira ntchito yofuna kumakasusumira mkati mwa zipani kuti muli chani so ife tifuna tikuze na sogolere kuti matuvi amene muzipanga Kongo Charles Ben Longwe anatha Amullo anatha Malata ndiye chifufu ndikudwala kale uyuso nsonda uyu anatha
ndiye inunso Isaiah sungani moyo muthaso mwamwalira pamene pamwapita chifukwa nthawi imene ikubwerayi si nthawi yanu panopa nthawi sili kumbali yanu nthawi si kukulolani miyezi 6 yeniyeni muyembekezere kuona zodabwisa zoziziswa mulungu akusintha ziko mulungu akuchengeta anache mipingo pakali pano ili kulalika uthenga wa ambuyewo ambuye mutithandize ifeyo kumwambako mfiti chakwera choke ndi boma lakeli ambuye mutithandize kumwambako ndiye mukuganiza kuti inu activist 5 ndiye ndi anthu ena apolisi mukuombera anthu inu mungasintha anthu onsewa ziko lonseri kuti inuyo muoneke kuti ndinu anthu achilungamo zingateke sizingatheke loko pang'ono ife tili pano kupanga zandale tizapanga zandale ndikupemphaninso ena inu mukamafuna kupangisa misonkhano musamalimbane ndi Profesa Mutharika hayi ife tingofuna kukuwuzani kuti mukamapanga msonkhano pangani msonkhano wanuwo mukamapanga msonkhano pangani msonkhano wanu osa doja anthu kumatchula anthu hayi ife tifuna tikuwuze kuti asogolere inutu kumene tikuchokatu ndikutali kwambiri ndinayamba ntchito 2020 2021 2023 2024 pano ndi 2025 tikupita kokavota ndinanena kuti ndikayamba ntchito pano pa Sapito FM pamwamba pa phiri la Mulanje ntchito timayimaliza ndipo timaliza ife tili pano sitisekerera ng'ona sitisekerera akapolo sitisekerera chove sitisekerera anthu otaononga ziko sitisekerera zimenezo pano sitili mbali yosekerera china chilichonse ife sitimadandaula sokoli hayi nsonkhano ni nsonkhano koma Mutharikayo nsonkhano ni nsonkhano koma Mutharikayo inunso anankhuma Mutharika mukumamuopatu tangonena ni chilungamo kachipani kangoyambika kam'manja ndrama kumene mukutenga inu ife tikuziwako ndrama pamene mukuzisaka tikuziwako chimene mukupanga ife tikuchiziwa ndiye tifuna tikuwuzeniso kuti pano pa phiri la Mulanje pamene muli konkuno timakuyang'anirani mphedimu palibe chimene mungaphule anthu tu akukusataniwo chifukwa cha kanga chepe kamene mukuwapasako anthu amene akukusatani ka 2 kg mukuwapasako inuyo mwakhala mboma nduna maunduna mukampase munthu ka 2 kg lero mukufuna muyambe kuima ku MP kapena mukufuna kuima ku president President akapereke 2 kg 5 kg yaufa azipanga nawo chani munthu president ma MP nthawi yawo ndino yoyota azigawa ma 50 kg aufa ma 10 kg aufa ma 7000 ma 5000 koma abwere president azigawaso 3 kg 5 kg kumafanana ndi MP kodana nkhumba mukupanga zawo MP mukupanga zawo president ndiye ife tifuna tikufuseni fuso limeneli muliyankhe amenenso ngati mulipo pano achiomba nkhanga mukaimva imene mundiyankhire kuti nankhumwa akupanga zawo president kapena akupanga zawo MP konsiwonse yake anankhumwa tasiyena akhale UMP omwewo koma pa ndani pa president sangafikepo amene aja ndatupere muluzi sangaime limozi sizingatheke atupere muluzi ndi dolo ti pa president pakhoza kupondapo nthawi ina iliyonse koma anankhumwa adakali kutali tayamba ni kusiya zimenezo mukupangazo koma mukamalimbana ndi anthu achikulire amene atenga mitunda amene atenga mituka amene atenga ulamuliro olokoboma likuchita kuziwa kuti Mutharika akulowa uyuyu mkumati wokalamba muziziwa ndi inuyo mmati nobotism boma limeneli pamene inu munali nduna momwemo inuyo ndiye mukaonelero pamene mwatuluka nthawi yonseyi muli mmenemo anthu amakuti inu anankhumwa ndosokoneza chipani mukufusidwanso pa time zipani ndi Brian Banda munati ayi lomwe Beroti imaoneka kuti nepotism pamene inunso munali nduna mu lomwe Beroti yomweyo lero anthu angakukhulupirireni bwanji kuti inu mutatenga boma musintha chifukwa inuyo ndiona maso inuyonso mukuonesa kuti ni mbava choncho anankhumwa ndiye manenedwe anu tikufuna tikupempheni kuti kumulanje kunotu asogoleri sitizifuna za mtopola zanuzo inutu akuti amusipito akuti amata anene mwano kumunenera nzake kuti ayi pa nsonkhano akuti ndale zathu zikhale za mtendere inu mukulimbana ni Mutharika chifukwa chani ndiye tapempha amusipi mpite mukammange na nkhumwa wanyoza Mutharika aliyese waziwa kuti pa nsonkhano pana nkhumwa akangonena Mutharika kama speech wonse Mutharika ndiye inuyo MCP manena kuti ifeyo sitifuna zonyozana sitifuna chani ngankhale inunso muli kuchimache konyoza anthuko ndiye tikupempheniso kuti na nkhumwa tu wanyozatu wamunyoza profesa atu wamunyozatu Mutharika tu nsonkhano wake wonse zina la Mutharika atu nsonkhano ni nsonkhano mfundo palibe osadzala manifesto abwino kuti ufuna mpange chani popeza munali momwe mwalephera inuyo mbomamo ndiye inu mukufuna mupange chani munapangisa Mutharika kuti achoke nkumanama kuti muzikalima nawo na ndolo munali inuyo anankhumwa lero muwayambisa chipani chanu muli manandolo ni ndani ndiye tikupempheni kuti mukalime na ndolo ja Mutharika kubwerera mboma
Mutharika akubwerera mboma inu mupite mukalimena ndoyo basi ife sitinga kunyengerere langa zina Thamanja Boys chikao cha usiku ndakusokosera kulinga utamva ndimakupemphani kuti tiende cha sogolo programu yanga iyi ya chikao cha usiku pano ikamakupezani muziziwa kuti mwana uyuyu nayenso ndi die hard ndithu ofera ziko lake ina sinimadandaulaso nane ndinyozeke ndisanyozeke koma ndimafuna akuluakulu amene muli kusogolo mukamamvabe muziziwa kuti mwana itu akubwera mbuyo inuyo mukamayenda akuluakulu kusogoloko muziziwa kuti Thamanja Boys nyanu wamphongo tisapitwa ili mbuyo akubwera amene iye amatimva komanso amatiyang'ana moni chikao cha usiku pano akomuliri mtanyiwa moni aponi Kalimbe moni komanso Mabakili TV moni brother Salomon DJ Kawareya munyananenso kumene kumoni njanji achikulire moni kumeneko ati DJ ndani wachikaladi uyu moni kumeneko zosekesa kwambiri ngati sina kose ni moni pepani don't trust mwatizia sogolere komabe moni alufeyo komabe moni chikao cha usiku Mulungu asilira lisa tiende cha sogolo inu tikusireni bombo chikao cha usiku pano ndibweranso asogoleri Mulungu akatilola bye manja mwa Ambuye chauta kusamalireni mukamakona Club Junta, building better Africa.